Tekovekuéra omoinge iñakãme ha iñe'ãme tembipota potave ko'ẽ ko'ẽre. Upéicha rupi hesarái omboajeva'erãha hekoha ha'éva avei hekovesã. Omongy'a ysyry, oity ha oity ka'aguýgui yvyrakuéra, ohapy, omyenyhẽ tatatĩ tekohápe. Mymbakuéra hasy, omano ha oikovemimíva ohopa mombyry. Tekotevẽte ningo pya'emínte opa avakuéra ha oñotỹ jey ohóvo yvyra ra'y. Omo'ã jey yvy ha'éva hekoha maymáva mymbakuéra ha tekove ñaiméva yvórape javy'a joa jey hag̃ua.